Periko ishina. Mumwezi mupale kukunkonto pano. Ati shina. Balaisa. Kwa George. Ivyo vine. Kaperiko. Ishina lyandi nabwene George yambe. Batabene nkashina. Oh, tendeka. Ero mukwai umuntu Ati baratabine nkasi. aliupile ili aupile umwanakashi, ero yo mwanakashi aupile umutima wakwe tebatemwene nomwanalumeyo. Umwanalume wena alemfwaya mwanakashi, ero umwanakashi wete alefwaya umwanalumeyo. Yo. Akana. Alekana, ero mukwikalekana lesa nawo alapela apela umwana mwanakashi. Umwanakashi uyo mwine umwanakashi afyelwa ali musuma sana. Ero mukashi amone ebiri umwana mwene twamukwata nomba awe nebuchilefwaika apa ntukukale abantu tabalepapa kunsalu ishashalayo, balepeye nama nga baipa nangu ichilinge nga chuzwe nangu impala bachita mukupolya baita skin banyuka, eyo balepapa kwechipapo cha muntu. Ero ebere awene ofyose ipapo ifinakana ndefwa chipapo cha nkhalamu. Chankana. Ekyo mukepa ife mwe balume bandi pakutira nebo chupwe chi twikatane pamupo ndepapira ko mwana witu afyala chilumendo ebiri we mukashi wande popatali nkalamo yeyi ibi teri yakwirave kuti mangalangala kuti nkaikate yayi. Ikale. Ano kwate mfuti ero ebere awe kachupwe chikoko ero mulume ebere awe techikwete mulandu kasinemo nkoya mukwipa yabulane chimututira alonga nekulonga nebusha ng'ang'anga abika mwene busha ng'ane chipolopolo vinga vipolo vibili aye nemwipo wakwe tuleya tukafuwa endo tukafuwa enkhalamu tukabule wechi mukupo besi bakupapira ko mwana bantu bakazi banyika patali je chipapo chipo chikogwa bayima ne mubulendo balele siku 3 mumpanga kafolo bayisanga nkhalamu yali muchintungulu. Mwipo ewe wenebele bayama nkhalamu yeipapa ili muchintungulu baloleshana bayama wakwebelya tubwelele kumuzi masiku twayima kumuzi yalepa makweipa bamba nekubesya bawi bayama wakwebeze kasina nkhalamu ebagwenekale ebyo balenga nekulenga mwiziwe kamine lwakututumira tubwelele kumuzi kupusa baluza polopolo zyapa mulu nkhalamu yebelebola lefa lefa ushaya nebo ndiye kushayina yanika kunika bwa yanika bwa yaputawala nekuputawala kepwa kashere mwayi chefyeso wa 6 years kalifika nono so kebele yawe bayama bafu nomba ko twafuma kumuzi kutali nomba nebo koita shani abula bawisi bayama wakwe bali abene abachita bulamba ababikana bwino bwino ebere yawe nankabwise banani nomba bapongozi uti bayama ita shani bafwa kumuzi kalamo yaipaya ambire chira nomba chira echo ambire chira echo ambire chira nomba chira mwipwa wabo Chochuwena pai. Ayebera banakashi bachibisa yanga malele malele Aya. banakashi bachibisa yanga malele yanga malele yanga bakoya papambi yanga malele komasonga meno yanga malele lelo ya matamaneke yanga malele lelo ya matamaneke yanga malele Hapana mumulendo mwachabele nikukuta kapitene bayamba. Nende bamwe bayame fumene. Hapana mumulendo bamba. Ala mwache kaiba ndira 3 days. Ala mwache muchiti. Mwacha luchero aima. Banakashi bachibisa yanga malele yanga malele. Yabafwa yampa pambi yanga malele yanga malele. Atiko masonga meno yanga malele yanga malele. Lelo ya matamoneke yanga malele malele. Kulula. Awafika nompepe nemushi abantu bafwebele ngu kulesa engomba ababayisana mumpanga mfu achipapo umwipo oyo aleimba ebantu nomba nti omushi. Imba mwipwa chibisa. Kwanya chikoku. Kumvane mwachakolira mu. Nakashiba chibise yanga malele yanga malele. Nakashiba chibise yanga malele yanga malele. Nabako yampapambi yanga malele yanga malele. Atiko masonga meno yanga malele yanga malele. Lero ya matamoneke yanga malele yanga malele malele. Mwefu yafikire pamushibwa kusimikira mwebe nabo bayama nkala muna ipaya elo balonganika abantu chilishana tula kwena kufira ya mawobe kusanga kutira kwena nkala muna ali ipano kuipaya elo bebe nawe abapongoshi nangu kwaimbira abapongoshi bawe tebakwatama n'abapongoshi bobeyo ababe nabo balefira kuno kwine babuli ole mwana kashi mpula mafunde akutira mwana lumenga atakwata echuma wewe wati nkofo wa chuma kila kibi babuli ole mwana kashi no kumwipaya mulya mwine epa kwine story yanine.